da, rydw i am gwneud crempogau i frecwast. Rydyn ni angen blod plaen, ond dydyn ni heb blod plaen, so rydyn ni'n defnyddio blawd codi. Chicken smell o lefrys. Beth am gychwyn? Yn gyntaf 100 gram o flawd. Union. Mewn ar blawd a twll yn ei ganol. Rwan, 300 o lefrith a 2 oer. Mewn â fo. Gradio rwydd. O, mae'n 2 oer sydd ar ôl. Whoops. Barod i wisgo. Rwan camchi. Yn raddol ychwanegwch yr oer a'r llefrith mewn i'r blawd. Cymysgwch yn dda. Drwm. Cymysgu a cymysgu, nes does na ddim lwpiau. Rwan rydyn ni'n barod i coginio'r crempoga. Dewch efo fi. Rita, ffwrdd â ni. Hwnna'r siap brilian. Nawr i droi o drosodd. Yay! Mop dribelyn ennog, os gwelwch y ddag ei grempog, gawch eithau de a siwgr gwyn a ffwdyn lond eich fedog. Mop dribelyn ennog, mae'n geg i grempog. Mae mam rhy dlawd i brynu blawd a Sian rhy diog i nôl y driog a'n had i wel i weithio os gwelwch ddag ei grempog. Mop dribelyn ennog, os gwelwch yn ddag ei grempog, gawch eithau de a siwgr gwyn a ffwdyn lond eich fedog. Rydw i wedi dewis ar fy nghempog i sirop, banana a mefus.